Aujourd'hui, je vais vous présenter le livre Donner. Il est écrit par André Poulain et illustré par Yves Dumont. En regardant la page couverture, qu'est-ce que vous pensez que notre livre va raconter? On va aller voir ça. Qu'est-ce qui fait plaisir? Qui fait sourire? Toi, qu'est-ce qui te fait plaisir? Qu'est-ce qui te fait sourire aussi? Ah oui, moi, ce qui me fait sourire, c'est quand je passe du bon temps avec ma famille. Ça me rend de la joie. Qui fait pleurer aussi, mais pleurer de joie. Allez, je te donne un indice. Tu as deviné? Ce qui fait plaisir et fait sourire, c'est un geste formidable, fantastique, fabuleux. C'est donner. Est-ce que tu sais c'est quoi donner? Ah, ben on va aller voir ça justement. Donner, c'est parfois facile. Donner, c'est parfois difficile. Comme les poules juste ici, ils ont de la difficulté à donner. Tu vois, lui ici, il hésite. Donc, ça peut arriver que ça soit difficile. Donner, ça permet de ressembler au Père Noël ou à la Fée des Dents. Qu'est-ce que tu ferais, toi, si tu étais le Père Noël? Ah oui, tu partagerais tous tes cadeaux avec les enfants. Mais c'est ça, donner. Même si tu es petit, tu peux donner gros. Comme la souris ici, elle donne un gros œuf de Pâques à son ami le perroquet. Quand les petits donnent aux grands, c'est réjouissant. Qu'est-ce que tu penses que ça veut dire réjouissant? Est-ce que tu le sais? Peut-être, oui, ça ressemble. Oui, réjouissant, ça veut dire que c'est amusant et divertissant. Pas besoin d'être riche pour donner. Tu peux donner plein de choses qui ne coûtent rien et qui font du bien. Qu'est-ce que tu aimerais donner à quelqu'un que tu aimes? Oui, un bricolage. Peut-être tu pourras faire ça tantôt. Un sourire, ça fait toujours plaisir. Est-ce qu'on se fait des sourires? Je vois vos belles dents. Oui, à vous, ça fait du bien se faire sourire. Un bisou, c'est tout aussi doux. Un câlin, ça fait du bien. Est-ce qu'on se fait des câlins? Ouah, ça fait toujours du bien un câlin. Et une caresse, ça chasse la tristesse. C'est qui notre ami sur la page qui ressent de la tristesse, tu penses? Oui, hein, c'est la petite grenouille sur son nénuphar. Mais comme tu peux voir, le flamant rose est venu et elle a chassé sa tristesse. Le mot donner a un cousin charmant qui lui ressemble énormément. Ce cousin s'appelle partager. Comme tu peux voir ici, le lama, il donne quoi? Il donne son assiette à la tortue qui n'a pas de qui veut la nourriture aussi. Ils partagent ensemble. Le plus important, ce n'est pas ce que tu donnes, mais comment tu le donnes. Si tu donnes en riant, c'est gagné. Si tu donnes en ronchonnant, c'est raté. Donner est un petit mot qui se glisse dans un plus grand mot, pardonner. Donner, c'est parfois se priver de quelque chose qu'on aime pour le donner à quelqu'un qu'on aime. Qu'est-ce que toi, tu aimerais donner à quelqu'un que tu aimes? Ou est-ce que ça t'est déjà arrivé dans une situation, tu as donné quelque chose alors que c'était à toi?
Ah oui, moi aussi, ça m'est déjà arrivé que j'ai donné le restant de ma collation. Tu vois, ça fait du bien donner. Il y a des moments où il ne vaut mieux ne pas donner. Ne pas donner sa mauvaise humeur à ses amis. Ne pas donner des coups de pied à son frère. Ne pas donner la chair de poule à sa sœur. Ne pas donner sa langue au chat. Donner, c'est bon pour la santé. Si tu donnes, tu ne te sentiras jamais seul, car donner chasse la solitude. Qu'est-ce qu'on retrouve dans cette page? Oh, toutes les amies sont rassemblées ensemble. Comme tu peux voir, donner, ça rend joyeux. Toutes les amies ont fini par être ensemble. Après avoir donné, tu auras envie de rire, de sauter ou de chanter. Tu verras, il te poussera des ailes. Est-ce qu'on fait des ailes ensemble? Ouais! La raison pourquoi vous devriez lire ce livre avec vos enfants, c'est vraiment un bon livre par rapport aux valeurs véhiculées. Dans le fond, tu sais, le partage, donner, c'est une valeur qui est importante d'apprendre à jeune âge, puisque c'est quelque chose justement qui apporte du bien et qui facilite le partage et de donner au suivant et tout ça dans le futur. Aussi, dans le livre, tu sais, les images sont vraiment bien représentantes de ce qui est écrit. Vraiment, les actions sont démontrées. Alors, ça permet à l'enfant de comme associer les mots et aux gestes et vraiment comprendre c'est quoi donner. Et aussi, ils utilisent des animaux comme personnages. C'est un intérêt souvent commun en préscolaire, donc pour les enfants âgés environ de 2 à 5 ans. C'est des livres vraiment que ça pique leur curiosité, ils aiment ça, avoir des personnages qui sont des animaux, qui est accessible aux bibliothèques. Donc facilement, vous pourrez le trouver si vous voulez le lire avec vos enfants.